Programang Lakaw Maghiras. Ini ang programa na matauning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa panagos nato na paglakbay. Lakaw Maghiras. Digdi sa DZGB. Good afternoon, Miyerkules, Lakaw Maghiras. Welcome po mga tugang sa tuyang programa. Digdi po sa DCGB, ngunyang pong Aldon, Miyerkules. Ay kinaraman po ini sa ika-500 years of Christianity kan sa tuyang nasyon. Kung kaya mga tugang padagos tabing paghatod in mga informasyon kan DCGB para po sa Indogabos. Atod po sa Indokan Diocese kan Legazpi, asin po mga tugang kang istasyon na ini. Ngunya na paghahapon, depo kita kibang partner, mga tugang si Father Rex Arjona. Siya po sa tuyang kaiba, sa tuyang programa ngunya na paghahapon. Para po sa mga hapot, mag-upload lang po o mag-text sa 0928-777-5548. Kung bakuman mga tugang, mag-text po sa 0995-398-1814. Patuyan niya ito kang programa. Na kita mga tugang mainformaran, asin po siring man, kita po makaukod kan sitwasyon asin programa na dapat niya itong ibon. Ngunyan pong ika-500 years of Christianity, celebration kan ika-500 years of Christianity po sa satuyang nasyon. Okay, nasa linya po mga tugang via Zoom ang satuyang partner, Father Rex, maray na hapon tabi, long time no see. Opo, maray na hapon, mga ka-diocese, mga nagdadaog sa DCGP, Yes. maray na hapon tabi, Henry, asin sa Gabos. Yep, salamaton tabi Father Rex ha, sa imong oras niya na paghahapon mga tugang ang sa tuya tabing tapok ngunan iyo pan tungkol sa Diocesan Commission on Christian Education. So mga ka-diocese diyan ang ka-diocese sabi ni Father Rex, ka-diocese yan. Okay, Father Rex. May gawa pa lang kitang ka-diocese. Parang sa GB kadamay. Ka-diocese yan. Kaya lang so kadamay may So ano baga? Iyon man ang gani. May ibang kwanito, may ibang grupo pa. Okay. May ibang grupo Kasi yes. may oriented. Anyway, tabi, mga ka-diocese. Yun po, bago kayo, sorry man ang katabi, apologies sa po yung mga listeners, viewers, na kita na, ako po ang day naging available, nag-copy ng mga, okay na ko takan last, kan sa baga nagbagyo, tapos niya naman, nag-mass wedding po ako, na may latest po sa diocese na circular, na starting October, dahil na po kita nin mass wedding, apunta mga marriage validations, until May 2022. Aram taman ang rason po ka, that's election season. Abutang magamit sa tuyang mga sakramento. Tama. Sa election propaganda. Opo. Although dito mapigasabi na ang mga politiko sa laang gibo. Maray po na maglaog sa politika. Pero tigibitaran ta po na magamit. Yan ang pag-inutang update. Yes. Okay. Kaya naghabol po ako ng mass wedding. 14 couples duman po sa sa Harongkan Sagrada Familia. Salamat po sa tulay kalinga ng Panginoon yung partners ta. Yes, very good. Okay. So Hindi po ang Diocesan Commission on Christian Education. So by the word itself, Christian education, ang trabaho po nila, yun yung magtukdo. Part of the ministry of the church is, yung ang trabaho kan si Mans, to pray, to lead, and to pray, to teach, and to serve. Yan. Yung pagang, ang prayer, priestly, prophetic, and kingly function. So, mission ni Cristo. So, dahil talaga mawawara po ang Christian education. So, ang mission statement ang commission po na ini, proclaim the word of God to the families, poor and youth in the pursuit of renewed integral evangelization towards integration of faith and life. Yun. So yan po ang sindang mission statement. Mas masasabutan ang sindang mission statement ko kung
hilingon kung ano ang sa indang mga ministeryo ng mga ginigibo. Ang pinaka or subcommissions. Opo. Ini po ang sa indang mga gibo. Enod po sa catechesis. Yun. Ikaw po kitang catechetical ministry, Legazpi Catechetical Ministry. Opo. Ang ikaduwa sa Biblia, Bible, Biblical Apostolate. Aha. Ang ikatulo, ining mga eskwelahan, Catholic Educational Association of Legazpi or SEAL. Okay. Sa Pilipinas, ang katiripunan kan mga Catholic school, SEAP. Opo. Catholic Opo. Education Association of the Philippines. Ini naman sa SEAL, Legazpi, Diocese of Legazpi. And then, supigapon na pong renewal movements. Aha. Hindi po na mga Rex the Lord, yan, Concilio. Yeah. Higit na sana ano yan, kung ikaw pa manggiraray. Iyo po. And then, something also about Catholic culture, mission, and doctrine of the faith. Aha. I see. So, kunan ta po sa catechesis. Yes po, Padre. Go ahead po. So, ang catechesis, ang mga katekista ta po, ang primary target kan mga katekista, public schools, elementary and high school. Aha. So, bago magpandemya, yan, yung mga ano kita, bago magpandemya, Opo. ang sa tuya pong target, for as long as i-allow kita kan mga principal, nagagad kita na magkaiguan lamang ng oras para sa catechesis, Yan. public schools. Opo. Pero naman values education, but it's really catechesis. And we have volunteer catechists sa kada parokya na may eskwelahan. So, ang target kada eskwelahan ng public school niya. And then, later, pwede man po mag-extend sa mga private schools man na non-sectarian na buot magkaiguan ng catechesis sa inda. So, yan. Tapos po, ang catechesis, ini man po na trabaho pa rin dansaro, ini po ang pig-upod na bago ang mga sakramento. We call it pre-sacramental catechesis. So bago magbunyag, may baga po yan ng catechetical instruction, mga aki bago kumpilon, yan. Bago ikasal, parte man ang catechesis sa pigapon na pre-Cana seminar. Although we talk about pre-Cana sa pag-abot sa family and life. Opo. So, yaon po talaga sila dyan. Kaya lang po, sa panahon ng pandemya, yan, gabos po ini nagka-porondo. Yeah. Yeah, totoo. Face-to-face. Oo. Iyo po. So, ang nangyari po sa catechesis sa ngunyan, we also go, apod kayo ni, online. So, may mga online catechesis naman kita, pero bako gabos na hindi kinakaya. Opo. Tapos bako man so araw kan dati. So, ano ang mga online? So, kuya kong parokya, ikaw kaming mga istorya ni Lolo asin Lola. Ay, magayon so, niya. mga katekista ko, nakadakla na senior citizen. So, senior citizen na sinda, bawal na magparapasirili sa konsensain. Opo. So, at least, may mga Bible stories po kami, dibasa ninda, pagkatapos, sinda nag-explain. So, kari man sa nasa classroom, kari nga ako explain sa mga makuapo nito. Oo, oo. So, halipot man sana siya, dahil mas sabi na 30 minutes per Bible story. So, tama-tama na ganun. So, we're launching it every Tuesday. Ang catechetical ministry, igwaman po sinda every week. May Facebook page po sinda, Kamudyong. Yan. Kung may mga Facebook po dyan, interesado po kamo, ikaw sindang pinapaluwas mo na online na Bible, na Bible-based pero mas thematic sa indang mga teachings. Yan. So, yan ang po nangyayari sa tuya. Opo. So, ang catechesis tangon yan, limitado dahil sa pandemya. And then we also have the Bible Apostolate. Ang Biblical Apostolate, ang trabaho niya po, yun yan promote deeper understanding and regular reading of the Bible. So, may ikaw po kaya ni na misconception na pag Katoliko ngaya pigbabawalan magbasa ng Biblia. Kung yan, sinabi kang mga Friday ngaya kan panahon. Kaya ngaya pigpabasa ng Biblia ang mga Katoliko tatibaan ngaya makaukod. Yeah. No. Nothing could be further from the truth. Opo. So in fact, we are promoting Bible reading. Ang in charge po kaya si Father Marlon Bron. Ikaw kadako lang sa iya. Kung pwede pa sa nang sabi, dami ko ng tumbling. Para sa mga maka-promote yung Bible reading ang mga tao. Pero wala Bible reading. We're promoting Bible study. So ito po sintanin basic Bible seminar. Yan. Okay. Igwa pa sintanin basic Bible talk. So mas haralipot kayo sa seminar. And then may basic Bible seminar plus. Because sindang may mga package man sinda, no?
pero sa pandemya may mga plus. May mga plus man. Oo. So iyan po ang sa Bible Apostolate ng trabaho ninda. Opo. Igusindangon yan din ginigibong module sa Bible Journey. May pikwasit ng author, pangalan niya si Jeff Gabins. Yun sa iyang niya na promote tagani na mas ma-appreciate ang Bible Apostolate. Importante po yung Bible Apostolate, lalo na, of course, para sa gabos. Pero lalo na para sa mga piga-apon po na mga BECs, Basic Ecclesial Communities, or apunta sakop sa ralit na komunidad din pagtubon. Paano man ang sa indang pagtiripon, pero may Bible study and may Bible reading. Importante ho na tatausin daw ko na magbasa, ano ang mga importanteng parts ng Bible. Dangan po, ang ikatulo na ministry ng Christian education is the education, the formal education. Hindi po mga eskwelahan ta. Igabaga po kitang sarong university, ining UST, Legazpi, and then several colleges. Ang sarong college man sana talaga, Divine Word, and then may seminaryo pala na sarong pa. Pater Salutis. And then kadaklan po mga high schools na all the way from Tiwi to Pulangi. So yan po ang mga eskwelahan ta. Sa Tiwi, igo po kitang Virgin of Carmel High School. Sa Tabaco City, yung Catholic Central School. Sa First District, yun na yan na duwa. Sa Legazpi, dahol kita. Yan ang St. Raphael Academy, St. Agnes, na-mention na po sa Divine. Dangan po, so Don Bosco Technical School sa Bangkirohan, Legazpi City. It's part of the Christian education. And then you have St. Benedict sa Ginubatan, St. Mary sa Ligao, St. Stephen sa, ano ba sa Awas? St. Stephen ba sa Awas? Gariyo po, Padre. Iya po. St. Stephen Academy. St. Mary sa Ligao. St. Michael. St. Michael Academy, tama? St. Stephen Ken. So ligaw yun. So luma yun yung St. Mary's. Yes. Pangaran. Then St. Peter Academy sa Pulangi. Nangunyan po nagse-celebrate ka sa ilang 31st anniversary. So, mga sisters, sina mother po sa Pulangi and mga teachers. Kung ano po, happy anniversary, 31st. Yeah. So na problema, like many schools, na problema sinda sa ngunyan, siyempre sa panahon kan pandemya. We are faced with dwindling enrollments. Tapos siyempre may competition sa teachers, sa langkaw permi man ang mapapasweldo kan sa tuya na DepEd and other schools. Tapos pero while maintaining pamangiraray quality education. So yun ang sa indama na ibo. And counted man po pala sa tuya na SEAL, Catholic Education Association of Legazpi, ang mga kindergarten schools. Some of them run by the Daughters of Mary, iba man po duman sa Bakaka, iba po sa Tabaco, I think iba man sa Libon, and then sa iba po, dahil ko na ma-mention pa, pasensya na tabi. Dahil na tuog. Okay. Ang ika-apat po na ministeryo kan Christian education, ining pigapod na renewal movements. Ang renewal movements, ang punta kayo, adult renewal movements. Mga formation program po ini para sa mga adult, para magkaigunin conversion experience ginaray sinda, o sabi kan iba, apod kayo ni, a capstone experience. Siguro baga may, sa sayandang buhay adulto, naka-experience sa sinda na magbalik giraray sa simbahan, ma-renew giraray ang sandang pagtubig, kaya renewal. We are talking of 3 programs here. Ang pinaka-midbit, ini po na PREC, Paris Renewal Experience. And then ang medyo, baka man sa Suanoy, kasi mga dating henerasyon, sikat po ini Corsilio. Yan. Inabot ko kayo na naging Corsilio, nagagaya akong PREX. Dahil ko naaram ng Corsilio. Naghahanap nga niya kung pwede pang maibalik. Dahil naman nanditipisilan kami maghanap kung paano. And then, di ko man po nahali sa Birac. So, Bicol born iniong saro na program, the new evangelization pastoral. Nagapon sa Birac. Ano man po siya? Renewal movement man siya. So yan. Iningon yan, nagtataw sin opportunities for conversion experience and renewal para sa adult parishioners. Para sa mga jóvenes po, iguan na kitang sa youth ministry later in sa mga masunod na daw, yan ang sa tuya. And then, pero para sa mga adulto, may adult sa simbahan, so adults na. Dahil man kita po stricto sa apod ka ini,
sa edad, sa adults, pwede bagang. So, pag 18 years old, adult na. Opo. Pero po, ang youth ministry kaya kan simbahan, ang sa iyang target is from 13 to 39. As long as single pa. Yeah. Pag may agum na, mas binibitbit na ito part of the adult and family and life. So, so young couples, may mga young adults, may mga trabaho, all and then older, inipuan sa tuyan na target. Yeah. Yan. Opo. Alright. But may text po digdi habang nag-discuss ka kasama ko. Sabi niya, Hen, good afternoon, Tabi Father Rex. Same, ano pong klase ng Bible are recommended niya to sa kapwa niya to Katoliko? Sa paano baga kaya po, may nag-iirikot na iba-ibang relihiyon digdi sa samuyang lugar na nanauman ki Bible, buda nangungumbensi. Kita po, may Catholic Bible, nadangog ko po, King James Version. Arin po digdi ang pwede tang gamiton. Sorry po, sabi niya, please pardon my ignorance. Ay, okay man po yan because importante man agad na ma-discuss naman agad. Doon man agad yung Bible. In general po, right now, kadaklan kan mga translations, whether Catholic or sabi Protestant ang nagibo, mga ano po yan, maray naman po yan ang mga Bible. Opo. In fact, sa Pilipinas, iba po kitang Philippine Bible Society, PBS, na nag-print ng mga Bible sa mandain lain na lingwahe, Bicol, Tagalog. And it is an ecumenical po ini na collaboration. Iba po lang mga Katoliko ang yaon po digdi, kundi maski mga Protestante, Evangelicals na malinaw sa inda na mahalagang Bible scholarship. So nag-aaral talaga sa Biblia. So iyo po yan apod kay ni yan. Pero ikaw po talaga ni tigapod ba na Catholic Bible? Natano pagkakaiba ang Catholic Bible sa Christian Bible? Ang pagkakaiba po kang Catholic Bible, mas dakul po ang sa tuya. Yan. Mas dakul ang sa tuya na Biblia. Ano ang mga pick-upod? Pick-upod na the whole, ang sa tuya is 73. May bigwa man po kung kunin ko dito. 73 books yan. Okay. Ang basehan po, in general, ang kadaklan namang ang mga apod kay ni New Testament, halos unyan ang mga Protestant churches, Catholic church, when it comes to the New Testament po, halos para-parariyo man sana po ang tapig ako ta. Iya po. Kadakol ng mga translations dyan, whether ginibo kang Protestante, nagibo or something, basta po, sinda mismo ang mga Bible scholars, iba naman sindang level ki scholarship and professionalism, ara man itong arin ang maray na translation, faithful arin ang tama. So, okay lang po yan. Sometimes just a matter of style. So, doesn't matter. Ang nagkakaiba po talaga sa pigapod na Catholic Bible, ini po na, tiga-ako tapo as, ang apod na kayo ni is canon or inspired literature. Itong piga-apod din ang Deuterocanonical book. Yun. Okay. Ang regular po na Katolikong Biblia, mababasa mo po ang mga libro sa Old Testament, Tobit, Judith, First and Second Book of the Maccabees, Wisdom, Sirach, Baruch, Esther, Daniel, may mga additions yan. Sa iba po na mga Biblia, warara po ini na inipig ako. Because remember, what we call the Old Testament is the book of the Jews, mga kan Judaism. And at one point, there was a council some way back, tingnan ko na sa panong century ini, na nag-decide na iyo ini ang official na Biblia, scriptures kan Judaismo. Tapos, duman sa council na ito, may mga tinapyasinda, dahil na ninda consider as as canonical or as inspired for various reasons. Pero po, so sa Katoliko na dati man ginagamit, because remember, we came from Judaism, si Kristo pagkasaro siyang Hudyo. So, gagamit na siyempre ang scriptures kang which we call now Old Testament. So, pero dati na, pigagamit na po ito, consider kan sa tuyang simbahan na inspired, iting kompleto na ini. Ang binasihan po kaya kan simbahan, kay itong panahon, so ano'y na simbahan, sa pag-ako kay mga libro sa Old Testament, yung piga-apod na Septuagint version o ang Greek version ng Hebrew Bible. Ang Greek version ng Hebrew Bible, ginibo siya kay Septuagint 72, supposedly 72 scholars,
pig-translate din sa Griego, so Hebrew na Bible. Tanganing mas karuban sa ngunyan, kaya itong panahon, uminabot sa punto na kadako lang, ang common language na kan mga tao is Greek. Kasi sa Roman Empire po, hindi yung medyo dayaram kang kadako, bako man Latin ang common language. Greek kundi pala na, no? Koine Greek, the language of the people. Ang official language is Latin, pero Koine Greek. The entire Old Testament is written in Greek. Maringani Padre, ang Greek din naging international language, ano? Mapagkalon na pag-pronounce baga. Ayun baga ng God. Eventually, ining English na sa tuya na pigagamit internationally, mas salidahan man yan. Nakakot man ang panahon. Nakatay ko na mga bagong language. Malay mo, Chinese na, no? Okay, so, Padre, may text po sa niya. Sabi niya, Hen, good afternoon po. Ano daw kung mag-suggest ako na may project ang diocese na dapat magtawag ki Catholic Bible sa kada harong nin Katoliko? Ano, I would like that. Di ba? Sa katunayan, project po yan kan sa tuyang Bible Apostolate. I see. Ang ano ta kayan is by parish. Ako po, I'm doing that sa kuyang parokya. Pero po, we are also, na bako man indiscriminate, what we call indiscriminate, consistency sinasantawan mo ng Biblia. Po. So, ang sa tuya po, sugabos na nag-aagi ki basic Bible talk, may introduction ba gano'n, no? Tinatawan ta po talaga ng Biblia. Tapos, may mga nag-iisip na, makapal ba na libro, o mahalon ngaya. Bako po mahal ang Biblia. I think igwanin 150 pesos sa or even lower sa tuya na bookstore dito Katolika so may kwan akong plugging. Pwede man problema po. Mas marami tapos po mga araw basa na po kayan. Tapos in fact, we would really like that na magkaigwa po nin Bible sa So going back, so kung anong translation ng Iaon Digdig? So pwede po yan, pwede tayo na sistema na gusto mag-collaborate. And sinasabi ta na it's very doable, pero gusto taman na so pamilya na makaka-receive, talaga man ang maski din mag-commit, pero at least na dahil hindi kaya man magpasaral daw, kung manggabos but you recommend also daily Bible reading, magayunon siyang practice. Tama. Pag taga-basahon, dahil pwedeng ibugtak sa na dyan sa kung sa'yo nagigid. Di ba? Tayo bagay ni Tabi, Henry, pag may paukod bagay ito, pagkakaiba kan Bible kang Katoliko, dangan Bible kan born again. Kasi tapos sa mga tugang kang born again dyan. Ang Bible da kan Katoliko, ang parong alkampor. Nasa baol. Pag born again da, ang parong yuk-yuk. Pero may nakalagyan. Okay. Mas bagay ini mas paborito sa mga tugang tangbor na ginano ta. Sinta lugot mas nagbabasa sinda may nagbabasa. Okay. So speaking actually anong Bible naman nang gusto tang ipalakop. So in general po sa Pilipinas kung nasurat po yan kang under the printed po yan kang Philippine Bible Society, that's good enough. Okay. So manline po ang mga translations. So printed by Philippine Bible Society, I would recommend it po. Sa English version po, ang mga truly Catholic, so kumpleto, sabi ta 73 books na hali duman sa yun na pinili kang simbahan na Katoliko. Ini pong New American Bible, New Jerusalem Bible, and then ini pong Revised Standard Version. Revised Standard Version na Biblia. Ikaw pa pong lumang-lumang translation na Douay-Rheims, pero luma naman sa mga English ka ito. So, King James Bible po, ini mas Bible po, ini kang English-speaking word, pero luma na siyang English. Mas favored ini kan kadakot ng mga Protestant and Evangelical churches. So, iyo po yan. But in general, sarap pa pala with the information age, pwede pong maggiling sa internet kan Biblia. Sa katunayan, may mga websites po sa internet. Ako pa may kong pinagamit din. I think sa kuya is sa Bible Hub. Bible Hub. Everyday duman ako sa Bible Hub. Mahanap, medyo nagkapira naman ng tuom-tuom ng text. May tuom yan. Sa inyo ito hali arugaan. Minaluwas po yan. Minaluwas po duman. So iba-ibang version kan translation. Very good. Bago na sa nasarong translation ng Bible, iraw duman. So,
bago mas makapamili, na mahiling mo actually ang sense na there are many ways baga po to translate. So saro iba man ang atake niya kung sentence, so saro iba man sa iya. So but in general, mahiling mo na halos puro pareho man sa talaga ang mensahe. Opo. Okay. Padre, pwede po ma-share sa nagdadangugunyan si po ang mga miyembros as in mga namamaan, mga in charge kan sa tuyang Diocesan Commission on Christian Education? Ang current po na chair kang Christian Education, si Monsignor Noe Thomas. Ayun. Si Monsignor Weng, ang rector po kang katedral, punta sa katedral na rector. Opo. So, kang katedral, Albay Katedral, at sa iyang co-chair, si Madam, si Dr. Rosemary Clemenya, Salazar Clemenya, na I think DP man siya sa Divine Word College of Legazpi. Tangan, right now po may incoming, may pick-appoint na po si Bishop, tapos starting January 1, siya na po ang masunod, si Father Lyndon Balubar. Currently, Parish Pastor and Rector po kan Shrine, duman po sa Horoan. Yeah. So lay co-chair, nasa process pa po kami paghanap. Yeah. Opo. Okay. Padrining hapot sa Facebook ta, gari may connection ini. Actually parte ini kang gari Christian Christian Education. Sabi ni Bobby Morcilla, Kuya Henry, apot ko lang tabi, pagbako kapalan kasal sa simbahan, pag nagninong ka sa kasal, day ka pwedeng magpirma sa marriage contract. Is this correct po, Father Rex? They ko daw po aram na they pwede magpirma sa marriage contract. Pero remember, ang pagninong po sa so legal document baga po kang sa tuyang yan ang marriage contract. So kung dahil ka man legal impediment magpirma sa legal sa kontrata, because the contract, the marriage contract is a document of the Republic of the Philippines. Iyo baga. So sumas po duman siguro sa simbahan na part. So sa simbahan po, ang requirements, sa mga requirements sa pagninong, so may nasa good moral standing man sa community. So makakataon din tama man na pag-iya sa couple. As in, siyempre kayo ba man dyan na nasa maray man sa niya. Ang siguro na however, bako man kabus na parokya, na nahihiling ini na mamidbid so saro ng bawa sunino kasi sa sunino bako man midbid sa panahon niya di mo naman magkameridbidan po si sa ito bako na ang binabubusisi po sa mga parokya na nangangay po pangani po talaga parang interview kan padi kining kinakasal mismo. Pero dahil na kita masyado nakakapagtutok sa mga ninong o sunina. Kaya lang kung na midbid, halimbawa kan parokya, kan padi, o kung sisi sa parish na saro sa mga ninong o ninang, bako maray ang standing. So medyo may skandaloso man ang lifestyle or something like that. Pwede sila objection. Pero you're asking about an absolute rule na dahil po pwede magpirma sa marriage contract. Pero ako mapuarong kaya. Dahil pa makabot kita sa level na yan. Yes po. Okay. Mag-commercial muna kita pa din. Uga pa ako kilimang text na dahil nababasa. Ganun, ino ko mga hapot kayo sa tuyang mga paradagog ko yan. Mag-commercial break muna po kami. Mga tugang asan iba pa niya itong discussion kanya na paghapon. Dili po sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Alas 3:39 na po ninhapon. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din nating pigilan ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating
ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo? Iniangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Baroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na nainarereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nido Junior. Para sa Sarojas tatulong taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 036 series of 2021. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Alright,
Alright, lakaw kita. Balik kita mga tugang sa programa with my partner, Father Rex Arjona po, ngunya na paghahapon. Bago po sa mga hapot nindo na itatawag ko kay Father Rex Taod lang, pwede po nga na Padre ma-share ang mga naging accomplishments kan Commission on Christian Education sa Satuya Tabing Diocese, asin po sa nagdalangog ngunyan sa Satuyang programa. Go ahead po, Father Rex. Opo. 100, okay, mga accomplishments for the last 4 years, sabi ninda, so sa indang plano na magkaigwanin catechesis sa mga public elementary schools, halos po naka 100% man po sinda. Ay, wow. So, pag tigtugutan kan principal, ang mga tabang parish-based po ini, public elementary schools, junior high schools, tapos senior high schools man, nagpo naman, tapos at least may recollection bago mag-graduate. Opo. So, 100% man, tapos may mga catechetical instructions, man sinda na pick update, and kung kangunya na panahon kan pandemya na starting October 2020, kuha naman ki mga weekly online catechesis. So online po na pig-mention ta, several parishes po ito nagigibo naman sinda. So mga ganyan yung manandangan. So SEAL, so sa tuyang mga Catholic schools, ini bago mag-pandemic, may training program for the SEAL school teachers, may mga activities undertaken with the parishes. Tapos ikosintang importante ning pigapo din ng G para sa mga SEALs. Justice and peace, ecological integrity, engaged citizenship, poverty alleviation, gender sensitivity, and youth empowerment in the curriculum. So, mga boot po magpa-enroll in mga ininda sa Catholic schools, saro po ini sa mga values, ini pang values formation na tauta. Dangan igwaman po kay pang Diocesan Mission Month celebrated each year. Dahil ko po nabihan na may apisar kan mga subcommissions, may mga komite apong Christian education na ini. Culture, mission, and doctrine of the faith. So mission, igwa kitang pag-promotion kan mission and support also to the missionaries na mga Katoliko all over the world. So igwa man kitang ginigibukan. Every October po yan. And then, igwang pa-training sa mga katekista, formation inda, and then in-service training man. So, may ongoing man na training para sa mga dati na. So, may mga bagong katekista, may mga dati na. And then, may nabilog naman kitang mga modules para sa para po sa Bible-based modules for the Christian Doctrine Formation Program of Barangay Pastoral Councils. Para yun sa sakop o sa radita komunidad ng pagtubod, nakagibo man sinda. And then catechetical modules para sa 500 years of Christianity na parte din sa pigtatalakay ni Mons Chris and mga nakaaging bulan si Mana. Dangan, so out of the 47, ngunyan po 49 out of the 47 parishes, sinasabi na may 35 pong functional na Commission on Christian Education. So, ayun. Kuwaman sa iba pero bako masyadong maray. Pero up to 35, makusugan sa intang Christian Education. And then, ang mga parokya, pigtatawan man rin suportan mga katekista sa intang food, transportation allowance, uniform, at instructional material. So, yan ang top 10 accomplishments. Ikaw pa po sinda, pero medyo mas minor na. Iya po. Ang mga katekista ta po, Padre, may mga ngaya, uro allowance man ngaya, apera ka na transportation, food, or uniform, etc. Ay, opo, human po. Kaya lang, depende naman sa parokya. Halimbawa po yung St. Raphael and St. Gregory's sa katedral, medyo mas halangkaw ang say ng itinatao sa mga katekista. Bako mapupunta kulaon. May compared with the other parishes. Ayun. Halimbawa man, so sa kuya, igwaman po kami tinatao sa mga katekista. Minsan po volunteer sinda. Iyo po. Apod kay ni kay po man pas kailangan sa pamasahe na ninda sa pang snack. Iyo baga. Sabi nga ni sa pang lipstick. Wala pang pulbo lamang ano. Mga araw pa kan sa mga needs na pagpapasiguro naman na provided naman sinda kan mga needs na araw. However, may clamor man po ang mga katekista na medyo baka pwede na ngayang ako na sana umawon at St. Raphael at St. Albay Cathedral. Okay. So mga nagte-text po naghapot, nagungkunang una kay Father Rex po kung ano ang mga recommendations kan committee. Baka po duman sa mga recommendations, masimbag na po so hapot nindo in general, dili po sa tuyang programa. Go ahead po Father Rex. Ano ang mga recommendations o kaya mga programa na naka-pipeline ngunyan kan Commission on Christian Education?
gusto ko lang sabihin na right now, nasa proseso na po kita kang pastoral planning para sa mga sunod na 5 taon. Pinagdanta ng first part kay ni sa Christian education. Pero ini po mga recommendations nila na hindi na prior kang planning. So, hindi ko tapong later kung masunod, magralataw ini sa final plan. Ang enot gusto nila magkaigo kay Diocesan Catechetical Center. Ay, magayon niya. So magkatiripon ngayon, may lugar man sinda para pagtiripunan, multi-purpose man kayo, diyan sa mga materials and all that. Hindi kadua, review and implement policies on provision of benefits to catechists. So gusto na talaga rin ma-improve man ang mga benefits sa mga katekista. They're working on the idea na bako na sana depende kung anong maisipan, kundi may certain entitlements, so may mga rights, so may mga minimum require naman lamang na sunod. Number 3, mag-recruit din mga mas aki pa. Lalo na mo niya, namatayan talaga sa panahon po ng pandemya. Dahil kadakol sa mga katikisa, senior citizen na, malingan, ito din face-to-face, pero pag may face-to-face, dahil hindi naman pwede. So, from the young people, mga lipit younger lamang, tangani magpadagos. And then, tawan sila ng mga basic faith seminars and all the mga formations needed. Tapos, strengthen online catechesis o pakusugod pa daw. Provide training to DCEC o ini pong Commission on Ecclesial Communities on the delivery of Sakop Christian Formation Module. So, ang nag-organize po kan mga BEC sa mga based sa radit na komunidad din pagtubod o Sakop, ining Ecclesial Communities na Commission. Pero nagtataon din formation, hindi naman na Christian education. So may mga pagtarabangan po within the Catholic Church. Sa tayo si. Saro pa po, generate more funds for financial sustainability of the Commission. So linawon ko sa unsigned na mga funds. So, dati may mga fundraising po kita. Medyo nagdidwindle na po siya. 2 years kitang daing fundraising na mahusay. Iyo po baga. So yan man ang worry kan mga ini. Study the relevance of renewal movements. Ano ang sabihin? Adalan kung relevant pa ining PREX, ining Corsilio, ang nahihiling po, nagdidikit na. Bako na siya kasing araw kan dati. So, pero paghihiling, tama pa ba sinda? Iyo pa ba ang iyo pa ba ang sa panahon mo niyan, relevant pa ba? Baka dahil na kinakagat kan mga tao so mode, sa indang mga ginigibo, so gusto nga dalan. Pero sa kuyang pagiling, ano pa man, very relevant lalo na sa PREX. Napagdulad talaga ng pandemya. Pero marami na pag-adalan. Appoint persons who are interested and committed to the difference of commission. So, may issue kay asindahan na may nagkapira daw na na-appoint na day man nag-function. Kaya dapat piliyon kaya sumaray. So, intercommitted. Then, pakusugon ang pagtarabangan between the SEAL Catholic schools as in ang mga parokya. Boards, partnerships between the Commission on Christian Education subcommissions and committees with other diocesan commissions. So, yan po ang mga recommendations po ninda. Baka po sa mga hapot, may mga nasimbag. Iyo po. Actually, ining tungkol digdi sa Diocesan Catechetical Center, may nag-text kita. Sabi niya, sa Manila ngaya po, pisina kan mga catechist, may center sinda duman. Dakula po sinda, duman nagtitiripon, duman nagtitraining sa Diocese kan Manila. Na oni po, iga palang kiplano kitang establish po yun ni Padre, digdi po sa tuya man na Diocese. Opo, pero hindi pa siya technically, kumbaga, approved plan. Kumbaga, recommendations pa lang ini. Recommendation pa sana. So, depende sa commissions. Like, sa kung man po ang consideration ano ang padumanan kayan. Kasi, there's another, bako man sa habot ng plan, I really like that, magkaigo kita nin siring. Pero may mga practical considerations kita, like kung gusto mo nin training center, ikaw baga po kita rin several na mga lugar na pwede pag-trainingan. So, natatama patindog ka pa ng building na will cost several millions para maano yan. Pero kung mahiling kung paano siya mapatindog, mahiling sa relevance niya. So, importante talaga man sa commission. Sabaga, i-defend man in the society naman na proposal. Tapos, mahiling kita kung paano pagtarabangan na mapatindog ini. Dahil, saro pa, kaya po mo mag-maintain ki mga tao yaon duman. So currently, they po kitang pigi-employ na regular employee sa Legazpi Catechetical Ministry. So mga volunteers, mga siring, pero baka it's about time na magka-ikwa.
But even Apo. there, kay Juan man, may mga rason man yan because siyempre, it will also entail costs. So pibabor balance. Ano nga ang pwedeng maidagdag sa Satuyan Diocese kung importante ini, tatawag na talaga siya nin karampatang resources and ini mapatindog na nin building. Ano? O saan pa kita mapatindog din building kung saan bansain mahanap pa siguro ng location. Even that po, so location kan building, bako pang malinaw kung saan. Pero ako po personally, bukas na bukas ako gusto ko magkayari man po ini. Okay. Sabi niya, I am a retired public school teacher. Gusto ko pong tumulong kahit volunteer lang. Pwede pong maaraman kung ano ang qualification kang catechist. Digdi po ako sa Kamalig. Padre Rex. Yun ang inod ko pong haputon ko sa inyo ka pong parokya. Oo, yan. Sa Kamaligda po siya. Taga-Kamaligda siya. Opo. Pwedeng-pwede po magpasiring sa Indong Parish. Ang hinahagad naman sana sa mga katekista, may mga set of requirements ko ito naman. Siyempre, iba na po, siyempre may capacity man siya para magtukdo. O tama-tama. Retired siya public school teacher. Opo. Tapos, ma-undergo nin program so subject matter. So may undergo man po nin training and formation. We call it training and formation. So training, so specific po itong catechetical modules, mga programs na itataw nila. The formation part, important sa spirituality man kang katekista because dahil ka sana nagtutukdo dyan in subject. You are part of the handing over of the tradition to the younger generation. So importante ang moral and spiritual is aspect kan sa rong katekista. So yan po. Dahil pa kitang face-to-face mo yan because sasabayan ta po ang mga DepEd kung ano man ang sa yan. Pero pwede na po siguro magpasiring sa Indong Parokya. Kung interested po na mag-katekista. Okay. Uni Padre, sabi niya, nakukulugan po ako pag pigbabatikos kita kang ibang relihiyon. Baka po dyan sa Christian education, isabay sa pagka-clarify sa mga catechism ninda na ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Iyo baga po ang tatsar sa to kang ibang relihiyon. Father X, reaction po. Opo. So supposedly sa struktura po kang Christian education, igo po kita nin pig-upod na committee on the doctrine of the faith. Sinda ang trabaho ninda kay ni iyon magpaliwanag kan tuya na doktrina. Pero to be honest, bako siya masyadong active na maray na committee. So yan, dapat iba naman ko tayo na office for that. Sarap pang simbag ko man po dyan, igwa po mo niyan na nagbibilog na movement and ang karahayan kay ni mga kadakol kay ni mga aki pa young people. Ayun. Ang apod din des Catholic Faith Defenders CFD. As in gusto nila mag-establish digdi sa diocese din sa rong chapter. So yun yan sa indang kumbaga nahiling man na apostolate na ipaliwanag ang sa tuyang ang tunay na pagtubod. Lalo na sa mga nalilibungan o pigmi-misrepresent. Ang ikatulo po, to answer the question na manunungod sa Diyos-Diyosan, ay nagsusunod po kita naman sa 10 Commandments, lalo na sa pinaka-enot na commandment, na ka magsamba sa Diyos-Diyosan. Ang akusasyon po sa tuya, sa mga Katoliko na nagsasamba na kita sa Diyos-Diyosan is actually a violation of the 8th commandment, which is thou shall not bear false witness against your neighbor. Dahil man po kita nagsasamba sa Diyos-Diyosan, ang mga santo niyato, bako man Diyos. Malinaw sa tuya ang debosyon, ang pagkakaiba kan pagsamba sa debosyon. Alagad, naintindihan naman, nakadakol sa mga nagsusulputan ng mga bagong reliyon, na mo ta makiiwal pero ipo naman ni paliwanag na daikan rarum asinyaman kan teolohiya, kasaysayan sa doktrina kan simbahan na Katoliko. We were able, ang simbahan ng Katoliko, we were able already to distinguish among these things. May mga Latin term pangani kita, pag-worship latria na punta, pag-devotion to the saints dulia na punta, pag-special devotion to the Blessed Mother, hyperdulia. Pero there is siya bako siya makaabot sa level ng pagsamba sa kagurangan. Sa Diyos na sa tuyang pagsamba. Yes. Opo. Okay. O saro na lang. Pasensya na po So mga texter tabuda sa mga may mga hapot pa Hen, ay nasimbag na ini. Sabi niya,
magayon po kung talagang may partnership na makusog with the Catholic schools para mapakusog ang Christian education sa mga module kaya ngunyan sa pig-aradalan sa mga eskwelahan, medyo bako talaga tutok kumpara dyan sa mga katekista na iyo ang nagpapaliwanag sa mga estudyante, lalo na kung dahil nakitang pandemya. Yan. Totoo po yan. Yes. Kaya lang po, ang pagkakaiba sa ang bentahe kang Catholic schools, sinda po, one subject talaga. Yes. Christian education, Christian Yes. living, religion subject. May subject talaga. Ang katekista sa public school, maray na po batawan kay sarong oras, sarong semana. Maray na yan. Minsan nga ni 30 minutes pa. Opo. Tapos medyo bako pa maray sa oras. Tayo man sa nang ano. Sabi nga ni, we make do with what is given to us. Kaya iyon man ang bentahe sa Catholic schools. Pero let's see, hiling-hiling ta po sa panahon ngunyan at information age na baga. So ang sarong larangan ng ngunyan talaga. So online tapos sa social media. Baka duman lalo ang catechesis na mas mapakusog. Anyway, pagti naman kan sa indang plano. Opo. Okay, Father Rex, salamaton po kan sa imong oras ngunyan sa DCGB. Parting words po sa mga nagdaranggo ngunyan sa tuyang programa. Opo, sa masunod po. Salamat po sa inyong pagdagong kasi sa mga, lalo na sa mga nagharapot po. Sa masunod tabi, sa masunod na semana, sa tuyang paggurunan, another commission, social concerns. Kuya Henry, baga po magduwang kita digita, haralawig po ini. Ang social concerns po, ini ang komisyon kan simbahan na nagtatabang lalo na sa mga dukha. This is the serving part of the church. As in, kadakol po ang sa itong ginigibo na maray-rahay, maaraman man kan sa tuya na mga tao. Ano nga yung ambag ng simbahan? Sa mga nag-arano po dyan, naghaharapot, ano bang ambag ng simbahan sa kahirapan? Hindi po tayo, nagpatumutulong po tayo. Ano po yun? Sa masunod po na semana, abangan po nito. Yes, di ba? Okay, thank you, Padre. Salamato na maray po sa imo. Ingat po kita, boss. Impormasyon. Thank you so much, mga tugang Father Rex Arjona po sa tuyang kapartner niya na paghapon. Dito po sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Ini po si Henry Maceda. Thank you. Salamat po sa inyong pagantabay. Goodbye. Lakaw Maghiras. Abangan giraray sa maabot na Miyerkules. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Siniguro kan Department of Education o DepEd ang mas marhay o Enhanced Quality Self-Learning Module ngunya na school year 2021 to 2022. Sigun kay DepEd Undersecretary for Curriculum and Instruction, Diosdado San Antonio, na makikipagtabangan sinda sa Philippine Normal University sa pag-aadal kan mga learning materials. Prioridad man kan Bureau of Learning Delivery sigun sa opisyal an SLM enhancement na may kamawata na magtaonin mas marhay asin magayon na bersyon kan learning materials asin suporta sa mga parotokdo sa paagi kan notes sa teachers. Tinapos man kan ahensya an ikaduwang ornada kan quality assurance para sa mga self-learning module. Bukas man ang DepEd sa Watch o sa Aero Watch para sa report may kinaraman sa sarala na impormasyon na nagkabugtak sa module. Yan ang pangalas 4 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, Ibuprofen,